Yeah, good afternoon, good evening, good whatsoever. Guys, muli kuli konse kumene kuli madzulo abwino. Anyway, breaking news, past Strait of Hormuz atsegula. So actually I was like, so in terms of news, atsegula, past Strait of Hormuz atsegula, past Strait of Hormuz atsegula. I was like, what? What's going on here? Atsegula? Yeah. Past Strait of Hormuz atsegula, ndipo pali open. Ndito Abbas Araghchi amene ali foreign minister wa dziko la Iran wachikulengeza kuti yes, ife pa Strait of Hormuz ndithu tatsegula. Koma. So this pana pake nkhani zisopano zikubwera ma direction awiri. So direction yoyambirira a Trump akufuna awauze anthu onena kuti guys, izi zizachitika chifukwa cha impact imene ife takhale kupanga popanga blockage, like potseka mene timatsekera ku kujanja kucha, okay? Komano to be honest, imene jasi kuti imagwira ntchito. Si imene jasi imagwira ntchito. Ma shipi ndithu amakhala kudutsa ndithu chifukwa imagine nyanja yaikulu sanga kulese ndepa kunena kukhala mashipi aketu mutseka bwanji kunduku. I don't know. Komabe ndithu ma ship amapanga bypass bwinobwino amadutsa. Tinapeka some examples iso anthu amapangira kufuna kubisa location chanchani pakana kokwaniko pangidwa detected parada. So imene mosemo koma the reality yankhani chimene chapangitsa kuti Strait of Hormuz ma Iranians atsegulepo, right? Remember panapanga anazapereka mbio tinalengeza kuti Iran ikufuna zinthu zoti zichitike, okay? One, panali nkhani kuza ndi ma sanctions. Two, panali nkhani kuza ndi kuthetsa nkhondo ku Lebanon. Yes, nkhani imene inachitika pakati pa ndi imene ndithu. For America ndi Israel, like Israel makanabe kuti asiye nkhondo ku Lebanon. Komano like abakhangara akolabe mtima like ife silingasiye ma blah blah blah. Kwauza America mara meje the separate issue. Chabwino. Koma still pa Strait of Hormuz paja pa making abe kwambiri chifukwa mafuta samatsikabe. Ngakhale Trump amati ife tini mafuta anthu azagula kwa ife koma kwa America mafuta anadakwerabe ngolo over $100 pamene amaguda pa $72, right? So zimene papampo mafuta akudulabe kwambiri. Zimene zimapanga affect Trump kumanso ku dziko la America. Koma anaganiza kuti nangatipanga bwanji. One, nkhani a Trump kuti afike panena kuti ayuze Lebanon, ayuze Israel kuti siyani nkhondo. Definitely simagwira. Nde kuti zikhala ngati iwo a Trump akumvera yani? Akumvera Iran. Kuti Iran ndi imene yauza kuti auze Israel asiye nkhondo. So chimana ndilo mene anapanga Trump ndiyo ngokhangara ayitanitsa Lebanon, ngokhangara kuyitanitsa Netanyahu osapite kuti akomane kujani ku Washington, akomane ku America. So ikakhala ngati issue ijayo ndi ina yake imene sikukhuza ndi yani, sikukhuzana ndi iya tsopano. Therefore anapita mwe ujako nkugwizana kuti 10 days ceasefire, pakai ceasefire for 10 days. Right? Lebanon ndi Israel. Kenako habasi ma Israel and habas run tasiya ku police mwe is fine basi that for 10 days but ceasefire. Zero talengeza dzulo zimene zoti ku ceasefire sachitika dzulo. So afterwards anapanga communicate ndi anthu aku Iran. Pachatu mafuna kuti Lebanon ndiyani? Pacha mmati mutsegula ngati nkhondo ya Israel ikasiya ku police Lebanon. So afterwards Iran went, okay, yeah, if any anthu men of I'm a man of my word. Like if I would masunga mawa, it's fine. See, tinagamba zoti mutsiye nkhondo titsegula. So atsegula banthu baja chifukwa chonena kuti Iran inauza kuti mukasiya nkhondo ku Lebanon titsegula. A Trump sanafune kubwera nkuoneka ngati agape kuti amvera za Iran, koma Trump anakhala ngati akutenga issue ija kanga ndiyaba mbali ndiyaba dela ndithu. That's why amakuti issue ya Lebanon ndi separate mwakuti kama ma issues osewa akugwirizana.
So Iran yauza kuona kuti pamene mwapanga 10 days imeneyi kuti ceasefire aposo tutsegulaso kuyaneso kwa 10 days iyo. Komano mukazati mwayambiraso tizatsekaso pene pacha. You understand? Komanso Iran ya challenge kuona kuti palibe oni mmodzi amene angakatsegula pa Strait of Hormuz. Ole ife to titatsekaso palibe angakatsegula ndi mmodzi yemwe. Eni nkhani ndiona taona kale mbiyo musemu. Ma Americans akuopa kuputitsidwa kuti kuonongesa zimaship za ma millions of dollars. Akuopa kuonongetsa kuti akulise pa Strait of Hormuz. So nkhani ndimeneyo ndi breaking news imeneyo and tuone kuti zikhale bani kusogolo kuno. Koma this issue muone kuti tukamba nkhani kuza ndi pa Strait of Hormuz. Koma nkhani sinali pa Strait of Hormuz. Meaning kuona kuti pa Strait of Hormuz limene jande makhadzi ma Iran ngati ni makhadi ndi pamene pachapo. It's like munthu amagulukusha hey kubwera menya tele basi chimene Iran inangopanga anangahangala kugera yani gira asaganiza kwambiri koma anagwira ndi America chimene imafuna imangofuna tandisiyeni basi ndo usiya chabwino basi ndisiya iwe chabwino basi ndisiya ngakuno umubuza nani uone ngati uzuvutisa unalese kuno chabwino basi uyuza Israel kuti isiye nkhondo ku Lebanon chabwino ndi basi ndifuna kuza isiye nkhondo okay chabwino auze kana wewe ubwe kujako kukabana khangara Lebanon ndithe kwani kuti kambyane zikhanga rinkanina okay isakhanga riya kana afterwards ndauza wauza kana Pastor Hormuz atsekulabo kana Pastor Hormuz atsekulabo kama wale majabo kutsekula kwake kadi yake kulele zoti anapitira zina koma akafinyirwapo kubene kucha. So guys, nkandi mene I don't know if you can relate kuti I mean yeah komano nkandi mene ndiye akuti akapangaso America ikapangaso ndi kuti definitely ku pachitikaso amene patsekedwaso. And Iran kwena kuti no, it's actually ngati mukufuna so nkhondo it's fine tena zona suri first kuti basi makuti hayi maripoti akuti nkhondo isaija ndi kuti Iran yagwisa ntchito half ya zida zake half yatsala koma poyambirira pacha amene kuti 90% ya 90% ya vile 90% ya ngo 30% koma afterwards pano akuti half komanso information ya half yoso still so yokaso wandani kwa azungu omwewo koma anu akewo information imene sakunena. China yakana zopanga supplies de kuti ayi siri mapanga supply kumene koko ayi komano zasimikizika nzoti anagula satellite imene amagwisa ntchito poyang'ana location kuti Americans ali pati. So anyway izozo zimene zilili. So guys, thank you so much. Tiona kuti kuna kuzikhale bwanji Malawian Cameras.